Tapos sa kawa sa sak. Ayaw paglino. Ano sa kamera kayo? Napatay, papa, napatay. Ay. Liyokot mo lang kamagpipit ko yung bakit. Yan. Ay, di yung mga sa mga ginawa. Dugay ka pa Oh, wish na, wish. Ay, magkanta sa amin. Happy birthday, Kambal. Happy birthday, kanta tanan. Happy birthday, Kambal. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kambal. Oh, bago blow, mag-wish ha. Mag-wish. Wish na. Wish. Wish ko lang. Sige, go na blow. Blow the candle. 1, 2, 3, go. Wow! Celebrate na. Oh, pray na sa food, Jack. Ay, Jack. Ha? Pray na sa food. Ako lang ang pagkabilis mo. Ano ba? Sige na, kuya. Pray na, sige na. Sige na. Pray na, pray na. Jack, pray na. Isa. Pagkaon. Salamat sa pagkaon. Happy birthday sa Kambal. Happy birthday sa Kambal. Amen. Amen. Happy birthday. Tilo-tilo. Ang kara mo? Tilo-tilo. Happy birthday. Ito na yung tampon. Chicken kami kayo? Chicken gravy? Knock. Ay, hindi sana bigay. Okay yung plato. Plato. Sige na pa mo karon para kung maligo na dahil. Bakan on. Kaway kambal. Kambal, mag-spaghetti kambal. Ako, spaghetti on. Ari na. Mm. Buso na. Pag-iyo, buso na. Grabe oy. Grabe oy. Baliktad po, kaya anson po dongit. Uy. Ayan. Ari kari sila Uy, grabe. Dapat ya dagang nila yung fried chicken ya. Gimukbang nilang fried chicken ay. Partner sa gravy. Huli ka! Dire. Apple na nagluto dire. Ito ang party kung may chokes to go. Kahit walang sauce. Masarap kahit walang sauce. Birthday, kambal. Wow. Ang balo. Kari ay. Dakpan. May kwan man ta. Extra rice, extra chicken. Birthday boy. Wala kwan.